ព្រះមេត្រូទស្សនិកជនជាទីមេត្រីអាដាមសុនយ៉ាន់ថុលបេក្ខភាពតំណាងរាស្ត្ររបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាខេត្តកណ្ដាលបានអញ្ជើញចុះសាកសួរសុខទុក្ខជាមួយមនុស្សចាស់ក៏ដូចជាបញ្ចុះវត្ថុសិលាសាងសង់ទីចាត់ការសាលាវត្ថុសិក្សា ចំណែកឯលោកកឹមសុខុនប្អូនប្រុសបង្ការរបស់លោកកឹមសុខាអនុប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិក៏បានអំពាវនាវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់បោះឆ្នោតជូនគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានិងឈប់ជឿការឃោសនាបោកប្រាស់របស់លោកកឹមសុខាក៏ដូចជាមន្ត្រីបកប្រឆាំងខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមលោកអូនកាយក្រាបថ្វាយបង្គំប្រកាសណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈដល់ខ្ពង់ខ្ពស់សូមគោរពឯកឧត្តមសុនចន្ទថុល ประเทศกรมการเงียจ่อช่วยสกทมยืนชีติกรุบส้มกรุบไอ้ยาดำอภิบาลรองไอ้ยาดำลูกจำเตียวต่างอ้อเชียร์คณะอธิบดีชีติกรุบรอบอ่านเชียร์ปิเซส้มกรุบลูกยีลูกตาปูมิงต่างอ้อบองโอนต่างอ้อชีติกรุบนั่งชีตินักระลึกไงนี่โดยบานการอนุญาตปีไอ้ยาดำประเทศยมเมียนออกกาบานชวบชิมวยลูกยีลูกตาเนื้อคมเปรตเจริญยังนี่ ให้ขยมเบียนสกเรย์สบายนะยายร่วมกาปั้นสบายบอบโอนตอนเคยลูกยายลูกตาจังเงินเคยอพกบดายขยมโดยเคลียพวกขยมกระทาลูกยายก็จะน่ามาดายขยมเนี่ยลูกยายลูกตาก็จะน่าอพกขยมบัสเดินเร็วๆนะลูกยายตาโดยเคลียเมื่อเคยตักมุกซอสไรตักอ้อให้จองชวบชนะดักน้อมตักอ้อมาปิ้งสลาฉันนะเคยได้ตักอ้อเคลียฮะใบโดยเชียดตัวเรียแต่ก่อนเช้ามันจังลูกยายอัดฮอตได้ลูกยายฮะอัดจบจิกแก่ ตัวไปจกอย่างไม่ก่อสมการอนุครัวให้ขยมสมอคนลูกยีลูกตาตึงอ้อนะได้เชียดเปย์ไปเลียยางหม่องเมียงยักสำคัญเจ้าเตี้ยเจ้าสำใบเจ้าโกกระใบเจ้ากางเงี้ยเจ้าเจ้าเชียดปิเซนะให้เชียดบานชุกเนียไงนี่ขยมอคนชราดนะให้เชียดปิเซสมอคนเนี่ยได้กระไรคมเปรย์เจี๊ยเนี่ยก่อนลองมาเนี่ยบองโอนตึงอ้อบานความตร คณะปะปะเชียจนกัมพูชีปิ้งตุ่มหึงบรอยเพรอยบานในทาบองปอนตักอ้อลูกยีลูกตาหรือเพลาเต่าหรือเพลาเต่าโดยไอ้ดอมประเทศโลกเมียนภาษาไทยให้บองปอนเป็นจัดได้ไหมเป็นจัดได้หรือยัยตาบานบำนางเรียมวยได้ละอ้อบำนางเรียมในขนมสกกับนาดยืงคือเจี๊ยก้นเจี๊ยเจ้าหรือบอเนี่ยสกโดยชนะไอ้ดอมสุนจันทร์ทอลอาตัยตะกวาดเจี๊ยรถมนตรีเนี่ยเคยกดทรวดทัวรถมนตรี โดยเฉพาะเนี่ยสกเนี่ยภูมิยืงเมียนเกตชั่วเมียนเกตยุทธกรมการนะดอกกิสัวโกนเจ้าเนี่ยนะเนี่ยกอดทมมันจังดูยัยตาดอกกอดทมเนี่ยนะเชื่อมาได้ลูกยัยแต่งอ๋อเงี้ยลูกตาแต่งอ๋อยืงเมียนเกตยุทธเกตชั่วเนื้อขนมสกภูมิยืงเจ้าบานจังไอ้ลูกยัยบาดนังให้ให้กอดบาดดักลวนดักกายบ่มราบอมโอนให้บ่ยืงมันช่วยโกนเจ้ายืงมันช่วยเนี่ยสกยืงตายืงติดช่วยเนี่ยนะ มันจะไงจมเฮียนตีมวยมันเดินยังช่วยแขวคือยังช่วยโกนเจ้ายังสั้นมันจะไงโดยเฉพาะกอดบานเมียนภาษาจูดบอปโอนลูกยีลูกตาเฮ้ยให้ขยมเชื่อเจ้าท้าบอปโอนเนี่ยลูกยีลูกตาเป็นจัดแต่งสรงให้กอมตรอกอดคลายเชื่อต่ำนางเรียต่ำนางอ้อยบอปโอนมันแมนจะไหวบอปโอนเต้ให้เคยเนี่ยกอดบ่มเราซับใบยางจะปัวบอปโอน โดยเฉพาะเขยมเมียนจมเรือเชื่อเจ้าท้าลูกยีลูกตาเป็นจัดไอ้ดอมประเทียนแต่งสรงบองแล้วเป็นจัดได้บ้างไหมบ้าเป็นอบอสตาโต้กอดบ้านไอ้ไงนี่เขยมประกาศนาเขยมบ้านเมียนออกกาจมเรียบจูนลูกยีลูกตาท้าลูกยีลูกตาใครสบสังเชื่อเชื่อมาได้เขยมมันเม่นมาได้มันเม่นเอาปกเชียดนี่ด้วยนะจนกาเชียดมนต์ขนมซองซาละวัดนี่เมื่อมันเคยลูกยีเนาะตัวป้องบัดโลกตาดังบัดดังมันยังตา บ้าโดยเฉพาะมันดังท้าจิตโอนจิตโกนจิตเจ้าจิตปไตจิตปปนไอ้ตักอ้ออดดังเต้มันดูเยอะการจ้าชื่อสลับตักอ้อเนี่ยมันจะไงปันแต่ยังขนมซองซาละวัดนี่เปลี่ยวเบลจมเคลียจังไงโดยกองระเตยจังมันจะไงตาบ้าโดยเฉพาะยังซับสังท้าจิตเนี่ยเมียนกุนเคลียตักเคลียจังกาเก้าเชี่ยมนุกาบานจวบเคลียประไซเตะตองเคลียกู้แต่ยังเถื่อนอำเภอละอ้อมันจะไง ก็สร้างสิ่งใดละอ้อจะมวยขี้นี้ออกบานเจริญพวกเปย์ยืนสลับเต้าสัวท้าตายืนเศร้าสลายเต้ออกบานบ่อนซอลตกเนื้อเอาไว้ได้เชี่ยอำเภอละอ้อโดยเฉพาะบานคณะปะปะเชี่ยจนนะลูกยีลูกตาสัมปัตย์ได้โจนอยู่รอดมาไตรนะลูกประดำพญานะขยมประกาศนาขยมบานมาเจ้ามาดอนนี่มุ่นหนึ่งเจ้ามาดอนนี่สัมปัตย์บานเมียนภาษาไทย
dương trong ca nghe từng ô đâm nhau xa xua sọc tốc nôm nửa ca nức rồi lức nè chứ mỗi ai giật đông bật đất đôi cứ nè đại chi ở nụ và thiên nức hẹp đi mũi nè lúc tay anh vô chật tục đã nè ruộng đang sầm bạch bàn kết cú nè ông pi sọc tốc bọp ồn pi còn vò bọp ồn bố tha còn vò lục dây lục ta từng ô cứ chia còn vò rạc bọ mê đặc nôm cả đạc bạc và chân chết bị xa sầm bạch đại chỗ đôi ai giật đông bật thiên lúc mình và xa hơi khét còn đa dương ní nè bọp ồn nè sầm bạch đại chỗ chia bỏ thiên ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីផងជាប្រធានផងដូចនេះខ្ញុំជឿជាក់ថាយើងមានសំណាងណាដោយបាននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅក្នុងខេត្តយើងជាប្រធានក្រុមការងារទទួលខុសត្រូវខេត្តកណ្ដាលយើងយើងមានសំណាងណាជាក់ស្ដែងឯងដំសុនចន្ទថុលបានបញ្ជាហើយហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធសពបែបយ៉ាងផ្លូវសាលារៀនមន្ទីរពេទ្យបាល័យតនុបសពបែបយ៉ាងភ្លើងដែលបំរើផលប្រយោជន៍របស់លោកយាយលោកតា ចិត្តដល់ហើយឃើញហើយចិត្តដល់ហើយគឺខិតខំណាស់ហើយយើងកោះធំនេះយើងទទួលបានសម្បត្តិផលច្រើនជាងគេបង្អស់ច្រើនជាងស្រុកស្រុកណាទាំងអស់ដូច្នេះរឿងអីគាត់មិនបានច្រើនដោយសារគាត់ជាកូនចៅលោកយាយគាត់ដែលអសកណាត់ដូច្នេះរឿងអីមិនទាញយកមកដាក់ស្រុកយើងមុនមិនចឹងលោកយាយហ្នឹងហើយដូច្នេះឲ្យគាត់ឈរតំណាងនេះទៀតដូច្នេះគាត់ធ្វើម៉េចយកប្រយោជន៍ច្រើនណាស់ ឲ្យ បានកោះធំយើងហើយបងប្អូនគាត់ជម្រាបឲ្យនាំបងប្អូនបិទភ្នែកមិញទៅលេងអស់ចិត្តហើយណាបានទាញមកចូលកោះធំយើងហើយខ្ញុំជម្រាបលោកយាយលោកតាថាបើជំនន់មុនណាយើងអត់មានបានមកអង្គុយចឹងទេមិនចឹងលោកយាយជំនន់លោកយាយលោកតាខ្ញុំក្តីកើតខ្ញុំនៅក្មេងដែរណាកើតចន់ជំនន់ជួបប្រទេសនៅជំនន់ប៉ុលពតសួរថាតើយើងអាចប្រមូលគ្នាមកប្រជុំចឹងបានទេអាចអង្គុយសប្បាយចឹងបានទេអាចជួបជុំគ្នារយៈជាកូនចៅបានទេប្រហែលមិនបានទេគេយកទៅវាយចោលអស់
phong, nơi kì dọc con, dọc đây, dọc bộ bôn, dọc bong, dọc bộ ôn, dương tật, ốc tổ cấp xâm lập, bởi sai chỉ tìm bóng phót. Rồi bỏ mốn nếu mình chẳng được gì ta, còn tay đòi miên xâm nàng chẳng mấy được gì ta, bàn côn và bì mẹ cả ra, đòi miên xâm đách chẳng bày, miên xâm đách chia thêm, xâm đách hên xâm rân, chia bị xe xâm đách dây chôn, dù rộn mình thấy, nâng cả nạ phạm và chia chôn, bàn rộng đo dương ở rồi phát bì rồi bỏ lại phụ xa, lập bóp đầy khám mau ngỏ ngất á, thưa ở dương miên sốc xoan về phía, miên xích đây sốc vào hồn mà đó sắp ngay mà lực gì ta, ni hai chỉ con sập bát ở bao cả nạ phạm chỉ chôn hai con sập bát ni nè mình ai nhẹ na thưa đôi tê bao ôn bảo vật để xa ắt miên nhẹ na thưa đôi tê cả nạ bát na cả đôi cả nạ bát bạch trang cả đây cả nạ bát nhẹ na cả đôi cứ ắt ai thưa đôi cả nạ phạm chỉ chôn bàn tê miên tay cả nạ phạm chỉ chôn tê đây rộng đo dương ở ruồi phật đôi chân em mình ai nhẹ na do chiên do và do chẳng bàn tê hai cà to su cà rộng đo chiết miết tập hôm tranh pi rộng bao muối cứ cà le bằng cái bôi na bao ôn tòa ế xa rạc hiếm nè, tòa mê đặc nôm nâng hiến bà đô tăng phì chỉ vật, lê hạ bong tăng phì chỉ vật, đạp bay chiết, đạp bay phở chia chân, nụ hơi bàn hiền phơ, chiết phì xe, cả nạc phạm phở chia chân nè, lê hạ bong sóc bài giang, tăng phì ải dụ chỉ vật tòa luôn, thơ mạch ơi phở chia phở rọt dưỡng, ruột, bàn sẽ kể đầy sóc, đôi sập ngay. Hãy lục dây lục ta khơi nhảy, ca bọc sai, ca cốc rong và tê mùi, mình mên chỉ ca nghe sửa nè, vị bắt con ta lục dây lục ta bò bó nè, rồi nơi khốn nông rộng vông cửa xa mùi tối. Nói lùi dễ được ta nè. Chốt bà tiết phá nhà hà sắp bẹp giang. Khúc chùm phúc hay tầm rộm ấy mê đặc nòm. Thông bà tiết để thông mùi nè. Cốc cửa mà nưu rộp sắp liên nè. Ta ca lộc bạc bọt nạ đặc nòm dạng nè. Chẳng miên ca dục dùl. Ca ạ xìa srai phi lục dễ lục ta bong ôn tật ôn nè. Phô ạ vây cả đôi. Vì miên ca khó chì con bằng tích bằng tuôi. Đôi chứ nè dừng bà ông kết hạ, ta phát và giói cái nạc phạm và chia chôn, bàn phát đau lợi và chia chôn bẩn nè. Phụ hạ chả lo bằng tách bằng tuổi nè, việc tách bằng phát đây. Sau bây giờ dân cửa xa mùi nè, gò dân nơi ca khoạc hạt đây. Tổng rõm đây bà tê mùi, nẹ đắc nôm mùi, ta lộng bà dạng nà. Chẳng ca khoạc hạt bằng tách bằng tuổi, việc mình ấy đây, mình ấy đây là dây ta nè. À xìa xài bàn, bằng tay dân từ tuôn bàn nữ phát và giói cháu nữa. Tì mùi xâm rạp dương, xâm rạp con dương, xâm rạp cháu dương, đôi chìa phâu khnol, spiên. À kì xin đi, tì tiết dương xa bái mà nên lưu dây ta. Miên tiết, miên phâu, miên phường, thế nế. Dương thử từ tuôn bàn xâm rạp phó này tầng. Ồ, ní tòi xa nẻ na cứ cả nạc phạm và chì chôn. Hay cả nạc phạm và chì chôn, nẻ na chỉ nẹ đặc nòm rọt hạ bì bá. Cứ xâm rạch tê chốt thì dụ tạm bỏ ra miên, bạn đang bỏ ôn dương nơi đi, bạn tuôn mình đang thế. Miên bánh hà, bà tê chiếc dương muối, cứ cá chú liên biên bị thay. Nó, lúc dương ta, cá chú liên biên bị thay. Miên đang tuôn bỏ ra miên thác khám ai dân, chú lột cái này cho mối xìa mấy lúc dương ta. Miên lưới bỏ ôn lúc dương ta.
miên nè hãy chẳng đăng ấy bà chẳng à chia sẻ trong chụp hiệp tình cho lục dây tài mấy mấy ni xiêm á xiêm kỳ chọn ban tật đầy dương ban nay tha kỳ chọn ban bẹp bị hia dương nè chọn ban ông cô bọt dương nè kỳ tha tật đầy đi cứ chia tật đầy bỏ kê hai kỳ ban thuê ca chuyên biên đòi con tốt xiêm ban quay chỗ đập bay đần đam dọc bẹp bị hia đần đam dọc bẹp bị hia pro kỳ tha tật đầy đi cứ chia tật đầy bỏ kê hai lục dây lục ta nè xiêm nè mình thua mà đa thế nè tăng bị đam nó chọn ban đầy cái mai nó chờ nè nó khang đập bón nó nghe bàn tay lùi dây ta đang bày vậy dừng biên sầm nàng của bố na đòi xa ấy đòi xa sầm đại đầy chùa đòi xa mê đắc non dừng quả kè lục dây lục ta kết mơ na nơi tam prom đài na trong chùm hiệp bê đại dừng chụp xiêm á và chia chân xiêm á nơi chất prom đài na kể thương bày con dôm á con nghe dôm á lục dây ta đang bày vậy vô vô chẳng bị ắt bắt dôm bị nơi tự dôm hay đang kể xiêm kể tham bày kể tha ấy thời ta bắt dôm bởi mặt bắt dôm chết khỏi ai khai chỉ chết mày nè bỏ ôn á cất mơ bịa như vậy nè chẳng vậy tham mấy nhá bà bồn kì mưa nghi mưa thao dữ nè mình chẳng bà bồn nè được vậy nè mình đang chặt tóc mai dân chia sạch tư chia nửa ruộng chia phải đấy thế kì do mà bịa thiệp cho mùi dương ba đôi chân hai kì chẳng ban tất đây dương còn tay lục gì ta đang mày dám dương miên sầm nàng đòi xa ấy để xa mê đặc nòm dương bà kè đòi xa sầm đại tây châu hôn sai bà kè lúc chia bà mốc đặc nòm á dục túc tô bàn lục gì ta đang mày dám xiêm miên chụp luôn của bán và chia chôn xiêm 80 liền chiêng nè bà bố nè 80 liền chiêng thầm ai dân đọc buồn liền kết mơ 80 nâng đọc buồn liệt ngay nè lục dương ta ngay khi nên nà bà dương priệp thiếp á tì muối sọc kê ở đây miên sẵn kriêm tì pi sọc kê miên bánh ở vòn tràn tì bay kê miên cặp lương á lục dây miên ả vốt cực thôn hai thầm ai dân tâm ngơ pi chân đoàn bà bố dân mà nụ dân miên đọc buồn liền nè à vót dương miên thôn mà xôm xăm rôm bao nhiêu vòn dương nè chạy tăng dương co mà xôm đấy mình chẳng liên gì ta xua mơ ta hết ấy co dương phải xôm nâng ca đọc lại bao nhiêu hàng ban bao nhiêu hà prom đen bao nhiêu hà on ra chiết sập đạch đầy chỗ dương miên việt nam miên sầm nang đời mê đặc nọ bậc kè pê sầm kriem nó lục gì ta vậy khi nè sập đạch nhá lục nẹt bằng chia toa toa lá sập đạch lục nẹt bằng chia toa toa tam tu được sao của lốt chỉ còn cả sạch cỏ, lốt và sốt tranh tranh bị còn cả sạch cỏ, lốt qua bị sốc tốc bò ồn, hay lốt lót biến bót bị sao rồi đó và tê chương, bị ngay của phần mẹ rá nữa. Đối chứ này lốt bằng chia tòa bán, lốt miên dốt ở xa hình dốt vị thi cực quán, lốt bằng chia cầm lang tí bằng phót, dương tờ tòa bán chơi chùm nhạc nộp rộng đèn. Còn tay xâm đại thà dương thở ca biết là bộ nạp hiệp thật đầy dương ấy, dương ọt tự chuẩn đầy kỳ tì. Khởi nhớ bảo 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 miên xâm đại tê chô, miên cả nạp bạc chia chân cam chia, dương tử tòa ca kiếp sự cọp bị thay sọc bài giảng ấy hãy bảo bà tê môi miên sự kriêm nè lục dây ta chong mình chong đầy dương con pro dương bong pro dương chắp bằng khóm tới tại thuê hiên là bày cà phì chia đấy mình chăng lục dây ta bê đại sọc miên sự kriêm mình cả nghe thầy tốt á mình chắc bó ba đôi chân này hãy dương ọt chong bày bạc côn ọt chong bày bạc châu ọt chong bày bạc ôn đây chỉ tư sở lãnh bảo dương thế mình chăng lục dây ta nè nát chong bày côn mình chăng ấy năng ngay bờ bờ tây miền sài kriem giờ chụp ảnh hà năng tài dương sầm nang đòi xa sầm đại lục bạc cải chưa vây nông ca đặc non bờ tây ca ca phía bờ tây là hốt ban dương sóc đôi sập cải đi mình chẳng được dây tá khơi nhé nhom chụp biếp thá dương miền sầm nang na nã lục dây tá bật to tiết dương miền sầm nang na miền phốp sầm nang mệt tết na đòi san miền mê đặc non bạc cải khơi nhé cho bờ sân chỉ ắt miền cái nã bạc bờ chia chân ắt miên mê đặc nôm bạc cai chăng băng lơ mê đặc nôm cả nạ bạc bạc chăng ta bò bò ôn chưa tha ca phía chia ban đế nè ca phía chia ban đế bất nị dây ẩm pi cả nạ bạc bạc chăng nữa chia bị xe nữa xong đang xì cái đây cầm sổ kha cái đây ta biên bánh hà bạc tê chiết ta lục tẹp pi nè năng nè ai bạc chia tòa ban nè ọt ban nè mà chăng vì dây ta hay ta ọt ban hay bạc tê miên sẵn kriêm hay miên sẵn kriêm bạc bạc nè nè cứ bạc bạc con trao nè sốc đời trước khi ông chưa chết tha lục dây lục ta chấp ba chỉ kết bị cha na hơi vui tầm lại bàn chấp ba loan á mình chắc nghe lục dây ta hay chụp hiệp cho đại khi ông hiện lục dây chắc nè lục dây ta bảo bảo nè khi ông xong chụp hiệp toa nè lục dây ta khi ông bậc cả na khi ông nè cầm sọt con nè lục dây lục ta đôi ai đam bờ thiên bàn miền bờ xa hơi pi tam nè lục dây ta khi ông nơi cái nã bạ xong đang xì tê khi ông ở tây tạ chiến nè đặc loa môi nơi cái nã bạ xong đang xì nè bảo bảo nè hãy chia sẻ mà chắc cả nạ cam mà thì ca này dụng đây cả nạ bạ xong làng xì chia bây cái chân đâm nang riêng bây cái chân bất sắp hiên nơi xong làng xì
Cả khiom nơi khám anh vấp bé lưu dây ta, khiom lưu sâu kê bạc cát cả nạ bạc xóm ràng xí, khiom tàu vẩn lươn bọc hột. Bố khiom nơi khám anh, khiom chọc bàn à vây đầy chọc bàn phía liêm. Khơi nhà vây khiom bàn toàn bàn bạc chà nà thế, lột tàu lệt lệt, nè hề bọc bồn á. Tì bọc hột, tôi tạc khiom ruột nơi khám anh cả nạ bạc xóm ràng xí, hay khiom chia một nút đầy sát chỉ môi lục xóm ràng xí, ba chỉ môi xóm ràng xí, bàn đăng thàn ở vô bài rồi bọc xóm ràng xí, thua ở dương biên cả cửa nạ bọc hột. គ្រោះថ្នាក់យ៉ាងម៉េចខ្ញុំជម្រាបបងប្អូននៅគណៈបកសំរងស៊ីគេអត់មានកិត្តិការជួយបងប្អូនជួយកសាងផ្លូវគួយកសាងស្ពានទេគេគិតថាធ្វើម៉េចបដិសមនស្សការឲ្យយើងខឹងនឹងរដ្ឋាភិបាលឲ្យយើងឈឺចាប់នឹងការអ្វីដែលច្បាប់គេហាមឃាត់ឲ្យយើងប្រព្រឹត្តល្មើសច្បាប់ ដោយអីអាចបំពេញលោកមានប្រសាសន៍ហើយបញ្ហាព្រំដែនសួរថាតើយើងទៅដកបង្គោលស្អែកតែចិត្តយើងបានទេបងប្អូន ắt bàn tê hay thay thay nè bà ổn nè lục xóm rèn xì quật miền bánh hà đợi ấy bánh hà khi ông xóm chụp riêng chun lục dê ta thà quật tật đó đầm rơi prom đài nó nơi xoài riêng á đầm rơi prom đài Campuchia Việt Nam nơi xoài riêng đầm rơi coffee bằng cồn đầm rơi bàn nơi thác dương đau bằng đau hạ son tùm rôm dương thuê ca sắc xa cho cha khi bán bàn dương bọc bằng cồn bê tay dương cầm phong cho cha khi cầm phong tay vua quên prom đài kệ đắc đầm rơi prom đài, xóm rèn xì đang cất hai cái thanh đen lùi dây ta, tập prom đài Việt Nam, tập ba quân khơi nhẹ sọc nơi bao bôn mà tiên trắng, đang quật thơ mày vậy, quật đất đai nhẹ sọc tàu chu, hay bom ôn nhẹ sọc khơi nhẹ thông máu, quật che từ tua lên mà chăng nghe, tập ba cái lấy đầm rơi prom đài để rót tháp bị bán mình tuân cho cha khi bán phó bao bôn đằng mày vậy, tập ba quật chập đâm chẳng vô lối nè, quật thạc quật nhẹ sai hà chết quật chập đâm tiên đầm rơi prom đài cả quật châu mà, ai nhẹ sọc mơ từng ơ. Hãy đòi chân tiên cháu hay chạy bắt nó bong sấy pi nẹ nó đá từ chất quạt đá từ chất quạt bàn chắp tay bong sấy pi nẹ nó lược làng vũ ở cái thọt hay có thạc này hà chiết tí bong phất bong ôn đăng nghe bong sấy pi nẹ nó thở chọp cũng á hay xong nè xí hủi khuôn kịch bạc nè hay quạt sấy bao quạt thà quạt nặng đòi bàn prâm rồi tầm rồi prâm đàn tiết hay khi ông chèn côi kết dùm thà tế à khoan ta prâm tầm rồi prâm đàn mùi chặt tay bong sấy pi nè lang lứa chọp cục mặc pi nè ấy hay bập bẹ mỏi mình chọp nè sọc mà phun nè bà bò nè phần tay dương miên sầm nang đòi xa ca vinh chay đòi bò sầm đại đại châu lục kết pi cha na lục tha ni phần men chỉ tô cầm hoa bò phải chia bò rót thế cứ chừng tô cầm hoa đòi bò sầm là gì để chặt tay quất để nuông quất bầm phong phong ấy quất đó đầm rơi trong đen là hốt mà đập sập ngay ni sầm ra gì khai từ chia toàn đất phố sầm ra gì ắt kết ấy chui bom ôn chui lục dây tai cất tại nhung nhung thơ ơi lưỡi dây ta tia môi một tia môi chua và cay kia ơi khmay này khmay màu mốc kia mình trăng bầm pho run khmay dụ chân ơi bập bết bầm biên chập to ta bầm biên chập kề ham khoát kề chập kề khoát tăng ơi kề chư chập đôi chân này hơi chậm nói ơi này hơi kiềm trăng chậm biếp lưỡi dây ta tha dương mình ai ăn nụ cua bàn tê hay khiom bạc cạn na khiom thọp nơi hay khiom tăng hay pi chật rắc rồi bò mê đặc đoan đặc biếp đi hay gì vậy cho mình lưỡi dây ta mình nuốt đây mình bật canh bật phật sát na mình nuốt đây ót đằng bôn ót đằng báp ni hay rồi mình đi ở cửa thân na bật chia bộ rót khmai dương sập ngay lùi dây ta từ ó này chia bị sai nước non vót ở ram từ ó này sắp tạc canh bật phật sát na mình chăng lùi dây ta sắp từ nẹt thưa bôn thưa tiên mình chăng ấy nẹt cướp bôn cướp bờ sông nè đôi chân nè dương nẹt cướp bật phật sát na nẹt cướp bật phật sát na là lùi dây ta bằng ôn na bạch đông thọ miên mà nô sinh chết na chờ na tại tôi tự vinh xóm ràng xì kê ắt miên mà nô chết tà nà mùi dương tê kê ắt miên mà nô chết tà nà tê cứ kê căn sát nà mùi kê hai thà sát nà cứ nế đôi chân này kê ắt miên mà nô chết tà nà bố nẹ cổ rô bà bốt sát nà nẹ đăng bôn đăng bạp đăng cổ sơ đăng ác cổ sơ sập bạp giáng mình chăng nụ dây ta dương miên ca sẵn bốc thơ chia mà lúc đó phải chia bộ rọt khmai hay mà nụ đai mân cổ rô bà bốt sát nà hay phơ ấy tam ổng phơ chất luôn anh miên ca án át á sô đó phải chia riêng hay bởi khai tự chia nẹ đặc nôm ta ấp nôm bà tê môi nâng tư cổ thạ nhàng mệnh mình chăng nụ dây ta cổ thạ bầm phót đó nụ dây đôi chân này dương mình ai do chỉ ca bàn tê à vây cái đó để xong răng xí thuơ ấp bàn lạc tập hồ đây bảo ồn khi ông nơi năng bàn khi ông đăng à vây đây chỉ cô đi vô bài đây chỉ cam với thi đi vô bài rồi bảo xong răng xí đã phẩm án nè bà ra chơi chẳng ớ cứ sắp xăng cái nạ bạc phải chia chôn bàn bòm ra bảo ồn tăng phải chất phẩm buôn là hốt đò sập ngay thuơ hơi ơ hơi sắp bếp giang hay rồi chết quạt lăng rinh quạt lăng và quốc chứ môi cái nạ bạc phải chia chôn và quốc chứ môi xâm đại đề chôn đi vô ràm trái chanh bây ở nát mòn bà ra chơi bây ở nát miên ấy miên ca quam trò đi
លោកយាយលោកតាទាំងអស់ជាពិសេសបងប្អូនជនរួមជាតិទូទាំងប្រទេសគ្រប់ត្រកណៈបពាជាជនកម្ពុជាជាង3លានអ្នកបងប្អូនជាង3លានអ្នកចំណាយសំរងស៊ីឥតបានអីទេបងប្អូនឃើញទេឡើយប្រកួតអត់ឡើយប្រកួតអត់ដល់ខ្ញុំឃើញចរិតលក្ខណៈរបៀបនេះខ្ញុំគិតថាចុះខ្ញុំមនុស្សមួយដែរអ្នក កាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាអ្នករក្សាសិលដោយលោកនាយយុតាបងប្អូនទាំងអស់នេះតើខ្ញុំអាចរស់នៅបានទេខ្ញុំអាចធ្វើតាមគេបានទេខ្ញុំពិចារណាហើយថាខ្ញុំត្រូវតែសម្រេចចិត្តថាខ្ញុំមិនអាចនៅបន្តការធ្វើទុកបុកម្នេញដល់បងប្អូនទេដូច្នេះខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តមកចូលរួមជាមួយគណៈបកមួយបង្កើតគណៈបកមួយហៅថាគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សនោះចៃដន្យកម្មសុខាជាបងប្រុសបង្កើតរបស់ខ្ញុំទៀតអ្នកបងប្អូនណាហើយខ្ញ
ដើម្បីប្រយោជន៍ជាតិដើម្បីប្រយោជន៍ប្រជាជនណៃក៏ប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញគេគិតឲ្យប្រមូលផ្ដុំគ្នាឲ្យគេគិតថាយើងបង្កើតគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សដើម្បីអូសទាញគណៈបកសមាជិកគណៈបកសំរងស៊ីពួកខ្ញុំយល់ឲ្យទាំងអស់គ្នា គេថាបើសិនជាយើងបង្កើតគណៈបកមួយយើងអត់អាចទាញសមាជិកពីគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានទេពួកសមាជិកគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាអត់មកគណៈបកប្រឆាំងទេមានតែទាញពីសំរងស៊ីដូច្នេះដើម្បីធ្វើម៉េចទាញពីសំរងស៊ីបានទោះតែបង្កើតគោលនយោបាយមួយឲ្យមានលក្ខណៈខុសពីសំរងស៊ីអានឹងបានយើងទាញបានមិនចឹងទេដូច្នេះហើយគេបង្កើតថាម៉េចគេថាបើយើង ដាក់ពីគោលនយោបាយពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាបោណៈភាពទឹកដីបញ្ហាអន្តរប្រទេសបញ្ហាលក្ខណៈលក្ខណៈយើងអត់ទាញបានទេឥឡូវយើងធ្វើម៉េចគឺនិយាយពីលុយវិញណាបានជាកម្មវិធីនយោបាយសពថ្ងៃនេះគឺជាកម្មវិធីនយោបាយរបស់គណៈបកសិទ្ធិមនុស្សគេថាចង់ឲ្យប្រជារាស្ត្រគ្រប់គ្រងគេត្រូវនិយាយពីលុយទៅឲ្យលុយចាស់ទៅឲ្យលុយកម្មករទៅឲ្យលុយមន្ត្រីរាជការទៅលក្ខណៈឃើញទេ ដូច្នេះអ្វីទាំងអស់ជាគោលនយោបាយខ្យល់ហើយខ្ញុំបានសួរគេថាចុះបើយើងនិយាយរឿងលុយតើយើងបានលុយពីណាឲ្យអ្នកសងសន្យាលោកយាយលោកតាឬតាពណ៌មានគេថាគណៈបកគេថាបើសិនជាគេឈ្នះគេជូនលោកយាយ 40,000 ក្នុងមួយខែមិនចឹងនិយាយហ៎ជូនលោកតា 40,000 មិនចឹងលោកតាលឺហ៎បាទជូនកម្មករប្រមាណ150ដុល្លារជូនមន្ត្រីរាជការពលិទ្ធិហ៊ានមកលៀនរៀលហើយខ្ញុំចេះសួរគេខ្ញុំថាចុះយកលុយមកពីណាយើងត្រូវបើកហុងចាក់បោះពុំលុយហ៎ណា ដល់អញ្ចឹងខ្ញុំសួរគេខ្ញុំថាចុះបានលុយពីណាហើយខ្ញុំគិតខ្ញុំថាពួកនេះបើសិនជាឈ្នះស្រួលយកអាលុយឆេងមេងលោកយាយអាលុយសែនធ្នូទេចង់បានទេបើអត់ទេបាទអញ្ចឹងអត់បានទេយើងអត់ទេហើយដល់អញ្ចឹងខ្ញុំចេះអង្គុយសើចខ្ញុំថាឯងបែបគេបុលខ្ញុំចូលរួមទៀតហើយដល់ក្រោយគេថាទេយើងធ្វើអញ្ចឹងហើយដើម្បីឲ្យអ្នកស្រុកចាប់អារម្មណ៍បើអ្នកស្រុកគាត់គិតថាលុយឲ្យគាត់ចាស់ចាស់ឬសូហក 50,000 គួរសមដែរនិយាយណាប៉ុន្តែគេនិយាយថាចេះណាលោកយាយតាគេថាទាល់តែគេឈ្នះណាទាល់តែគេឈ្នះធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានជាគេឲ្យយើងមិនចឹងនិយាយតាណាបើគេអត់ឈ្នះលោកយាយលោកតាត្រូវតែអត់ដដែលមិនចឹងអត់ដដែលតិចតិចថាទៅទាលុយគេបោះឆ្នោតឲ្យគេទាលុយគេថាគេគាត់ឈ្នះធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីតើបានគេឲ្យ បើគេជ្រះតាមតំណាងហៀពី3គ្រាប់គេបានអីឲ្យរួចខ្លួនគេបាទអញ្ចឹងនិយាយតាណែអានេះចំណុចសំខាន់ណាលោកយាយតាបងប្អូនជនរួនជាតិព្រោះលោកយាយក៏មានកូនលោកតាក៏មានកូនអញ្ចឹងជំរាបទៅភាក់ខែកម្មកកក្តីភាក់ខែមន្ត្រីរាជការក្តីគឺអត់ទេលោកយាយតាសិតតែផលទាំងអស់ហើយខ្ញុំចេះតែសួរខ្ញុំថាចុះបើយើងធ្វើមិនឈ្នះគណៈបកប្រជាជនតដែលនោះហើយចេះតែសន្យាសន្យាអញ្ចឹងហើយយើងបានអីឲ្យគាត់នាំតែគេស្អប់ទេ គេថាអត់ទេយើងមិនឈ្នះគណៈបកប្រជាជននេះសន្យាចង់ថា20,000 សម្មិនគេជឿថាទៅពួកអត់ឈ្នះគណៈបកប្រជាជនផងហើយបងប្អូនអ្នកស្រុកមានចាប់អារម្មណ៍ណាឬសូទៅលុយដោយគេបបកកែបចឹងណាដាក់តកាណូផ្លែតផ្លែតផ្លែតហកតបាក់ក្រឹបថាំទៅផ្លែទូចសុតមិនចឹងនិយាយតាអត់មានអីទាំងអស់សុតតែខ្ជលសុតតែខ្ជលដូច្នេះថ្ងៃនេះខ្ញុំមានឱកាសណាជម្រាបជូនបងប្អូនខ្ញុំគិតហើយខ្ញុំគិតទៀតខ្ញុំថា គេប្រាប់ខ្ញុំគេថាជេថាអូកុំបាច់និយាយយើងមិនដែលឈ្នះគណៈបកប្រជាជននេះនៅស្ងៀមចាំធ្វើតំណាងរាស្ត្រដល់អញ្ចឹងខ្ញុំគិតដែរខ្ញុំថាហេតុដូចតំណងដែរហើយបើខ្ញុំណាលោកយាយតាខ្ញុំនៅគណៈបកប្រឆាំងណាខ្ញុំអាចធ្វើតំណាងរាស្ត្រទី1តួនាទីខ្ញុំក្នុងគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សជាអគ្គលេខាធិការរងហើយចៃដន្យជាប្អូនបកកើតរបស់មេបៈរឿងអីខ្ញុំរើសខេត្តល្អល្អមិនបានអញ្ចឹងលោកយាយតាខេត្តកដាលក្តីខេត្តតក
Còn tay dưới phải kết bị phát và giáo chiếc vinh. Bà khi ông khai tới chiếc đầm nàng riêng. Khi ông miên lôi biên phẹt khai phí phòng đà la. Bà
bàn tay bóng bóng lưu dây ta để khiêm bọc họ nha. Bàn ấy mà bàn ấy lưu dây ta. Ở bàn ấy thì ngon mà nhớ nghe. Chẳng dương nhạc cổ rốt bà Phật Sát Sá. Nhạc căn bà Phật Sát Sá. Dương trâu lẻ bóng hiên lẻ bóng phòng bà giói bà tình bà tuôi. Đã bây phát bà giói chết. Đã bây phát bà giói bà chia chân. Đã bây sạch cái đây sốc bà chia chân. Dương mình ai xoay sốc lơ cầm nô sốc nhạc đỏ tây thế. Mình chẳng lưu dây ta. Ba đôi chè hai trong sốc chết lẻ bóng. Ti môi lẻ bóng tuôn thì ti khăn ông cả nạp bà. Ti bi ớt kết hước bóng phôn. Bà bóng phôn, bóng phôn thuê trâu, khi ông quam trò. Bánh tay bà bóng phôn thuê mình trâu, khi ông ớt quam trò. Mẹ nè, mốc đôi khía, xâm lên đôi khía. Tay cả nạp bạc khó khía, cùng nứt khó khía. Mình chẳng lưu dây ta, cùng nứt khi ông kết hương chết. Khi ông sốc chết lẻ bóng. Bộ cố lần này, đã bây mơ bầm ra bóng phôn. Mơ chùm riêng bóng phôn thuê chỉ thoa một tiếng đôi ngày này chẳng ạ. Yang hỏi nát có lục dây ta bóng ôn nức ha. Để biến tầm nàng đáy môn cá bóng chân áo bán lục cầm sự khôn mọi phép. Công ấy ôi con rồi hốt tam kế trong bán thơ chú vai sốc. Trong bán thơ chú vai khen. Trong bán miên thả nạ nê nấu. Tam bất tì bộ phót nôm tại bát bóng phót bà cháu chê lục dây ta. Ốt chí nè cái đạp bạc bà chìa chôn tê. Ốt chí nè khi ông hiên tình nê cắt co đôi. Ai đóng thiên phép chăng. Ốt chí nè tê. Tâu mình rồi tê. Hay yang hỏi nát có lục dây ta tha. Ý công bán bà năng. Công ấy lùng kế đáy đó nè, lưu sổ buồn mớ đó nè. Hai chẳng chống có miên tầm nàng đấy, ngay khỏi lùi dây ta, ôi bài mà phê đấy, ôi lùi dây ta. Bạn, ni hơi chỉ thoa mà tiền. Đã để ban chùm hiếp chun bóng phá ôn. Đôi chứ nè, bóng phá ôn khơi nhé. Thầm mây ni kệ chất ọt lệ ơi. Kê mình đắc đọc xe ai phá nhà ấy. Kê chắp phá đám bỏ mô kia. Cứ cả nạ phá xóm nàng si. Cả nạ phá sật thị mà nụ. Chắp bày kia. Hay bóng phá ôn kết mơ lẹ. Bờ sân nẹ chứ nè, nè bà bạn ta kể đăng kê tránh kê thử phí nẹ bộ máu đầm bây bạc cốt mùi kê nạ bạc chìa chân. Hay kê đầm kê bạc cát kê nạ bạc mùi kê tha kê nạ bạc sòng cổ chiết. Né, sòng cổ chiết, sòng cổ xây mà bà bảo hồn, sòng cổ xây. Kê nạ bạc chìa chân bàn sòng cổ tăng phí chất bằng bốn là hốt đo sắp ngay đi hay. Bà bảo hồn nguyên sắp sợi phép sắp bạc giang ở hay, sòng cổ ấy. Hay bà bảo hồn đang nghe sòng cổ này trong chủ hiệp, trong nơi đang trong đăng chiếm bà bảo hồn. Sòng cổ này cứ sòng cổ cầm sục ha hay xong bằng xì ở bàn thơ bà thiên năng ở độ bà thiên kê nạ bạc tập đăng. Mẹ nè, bạn chăm chụp hiệp sẵn cửa hoàng mạch. Tì môi kỳ nạ phạm sật thị mà nó. Các vị đàm lại kê bạc kỳ nạ phạm sật thị mà nó kỳ thư mấy. Kê bạc kỳ cầm nót ả nát nì dụa rốt mặt trây. Cầm nót ả nát bật thiên kỳ nạ phạm. Đôi chứ nè kỳ thà nẹ nà mà nơi kỳ nạ phạm sật thị mà nó. Tà bì ả nát phẳng tớ bạc kỳ bàn thơ bật thiên phạm. Tì môi. Tì bì bàn thơ cho chỉ bay kỳ chốt nì dụa rốt mặt trây. Đôi chứ nè kỳ nạ phạm xóm răng xí nẹ đặc nôm xóm răng xí đó. Thuộc nơi kỳ nạ phạm xóm răng xí thà xóm răng xí thơ mùi chỉ vất do chmuộc luôn ấy đặc nạ phạm. Mình chắc bảo bảo nè. Đôi chứ nè đàm bay ở miên ọc ca thơ chia bật thiên phạm thơ rốt màu trôi kỳ nạ phạm sẽ thị mà nuôi. Khơi nhé kỳ trong bàn thống á kỳ thà bì ả nát tiết cầm sạc hà nàng chốc kê nàng lan phơ bật thiên phạm bà đong nẹ bà kè. Nè đôi chứ nè to là bì ả nát mà ả nát ọc chứ nè kỳ nạ phạm cho bì ả nát ọc chứ nè tiết kỳ kết thà bờ bì ả nát kê nàng khai luôn nàng lia lên chanh bì kỳ nạ phạm ta nẹ nát thuộc thơ bật thiên phạm hơi hiên lia lên chanh nhé. Ở thế nè đôi chứ nè đàm bay sẵng cua khuôn quát quát thầy thơ mạch sẵng cua khuôn quát quát thầy hồ vị thi đàm bay lúc cách sân ở nhà bì ả nát thầy bà cát kỳ nạ phạm thầy mùi thế nè cứ kỳ nạ phạm sẵng cua chiết nâng quát ai khai luôn thầy chia nụ bà thiên kỳ nạ phạm sẵng cua chiết đôi sạch ngay nè. Hãy xóm ràng si, nơi cao bà tê đòi xa xóm ràng si cứ chỉ toàn đất. Đại thấu tờ tuôn tô nơi không sọc, hay rốt chanh tờ khèo. Hãy xóm ràng si kết thà bê khuôn áp ban châu sọc, khuôn thực. Thử mạch con trao trong mình trong con trao để nơi đi hốt châu cầm sạc hào hay. Mình chắc nghe. Bà, đôi chân này quát đập bây ôi miên ca cục cron ban khai tờ chia ở vây muối đại chia bà thiên. Quát sọc chất cho cha kia nơi tì cron mà đi tê Philippines. Thà lớn này anh, thơ ở nụ tớ, trong thơ bà thiên tớ. Chị nè, tặng ọc đi. Mình chắc nghe. Hối khuôn tặng ọc đi. Câm sạc hà có hối khuôn nâng à. Cách xoăn này dạ bì ả nát. Xong răng xí có bán thơ bà thiên sẵn cổ chiệt. Mình chắc mà bó nè. Nì hai sẵn cổ tặng quạt bì nẹ tê. Phần tay còn dô bịa chiết. Dô mà đặt đám bây ôi bò bà ôn khoan trả lòng. Đồ chị nè, thằng ngày đi. Vọt tặng miên thằng ngày đi. Khi ông chong bà chạy chung lực dây ta tha. Công chưa. Ất miên tê hay miên mà nữ hay nàn đi. Đó đắc nuôn bà tê mấy. Hay chết tật dây. Bà đô. Bà bó lưới bà đô. Khi nhóm mấy chung hiệp chung ngày mùi nè. Khi nhóm tư cô bà rây. Khai tài kéo lưu dây. Cô bà rây á. Khi nhóm chi rốt dân. Tạp đó tì ruông khai. Hay tam bà lai dân phế thống nữa nè. Bà lai chích bò dân chích nhắn á. Plâu chi ổ bò. Khi nhóm chi phí năng mau dây bị xua plăng lưu dây. Tàu cục thật lọc. Tạp đó chua bò bò bà chia bò rốt đơn chắn á. Tao để chuộc hay sầm đen sầm na hay khi ông lia qua từ lập từ vinh, ta đó mà cha ôp bò đó nè, cha bao cái nốt đó nè, kê lấy kê mình tơ à pleo dương màu đó, kê ta đó bắt pleo nụ prai, khi ông đã khơi chồng mình khóc lâu rồi, hay cho con mình bò đây, đã khơi
hay đòi chân tới tập đó cho là lại nó mình lại dân thể dân tôi hay dân mình bom tật đã xẹp hẹn tòa tôm ấy tòa ban tinh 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 tập đó bom tật ó hình và lại đằng hình và lại bò bò đang ở bò nơi nè nơi lửa cọ lửa phóc nắng ngày thoáng á màu muối á hay đang nơi muối ấy lại tia tia trên trăm tia đó tia rộp rồi bò bò ban chân trong quê cất thả ôn mấy ôn anh đồ lâu chẳng ôn anh cho bà ôn ngon cho bà đại phù ai bọn cho bà mấy đồ nè chồng chồng thì dây thạc khoan đặt đồ lâu và nâng về tình yên á mong đồ là bọc mùi đồ nẹ đặt nó mùi ta dân chùa bà tiệm bà nhà hà dạng na mình chăng được dây ta đồ chứ nè hãy thở bà cha na mình thoa mà đá đấy na đồ chứ nè chồng ai bọc ôn kết bà cha na khoan đặt đồ lâu và nâng bàn kết á à lông mong đồ cả đá ngay tiên áo đo áo tu bọn hay nơi dù mùi bông tia men xua nè ơi lục diệu tài kịch từ hay còn là đô lâu và năng về từ địa và năng trong quê kịch tham mò đô tê môi đô nè đặt non môi cả lập chặt về từ địa mà phật đây rồi chia ra giữa đô bên đây mà phật ba quan tô sắp đây bên đây anh ấy khiêm trang chụp riêng play cho anh ấy lục diệu tài nè bàn tay trang tóc bê về lia sắp đẹp chụp riêng mò phật ơi lục diệu tài chất bao sao tiếc nè đã bay ở bàn về của bê về lia càng đặc hơi dây hay ngày ní trong sông o côn lục diệu ta tầm o nè đại ban chơi mò ní chụp nai phê về lia hay o côn na hay khiêm chưa chạ tha lục dây lục ta tầng o lọp ban quan tro cả nạp bạc chi chôn quan tro sầm đại tây châu thưa tiên để vua rót mặt tây hay dân đang bằng to quan tro sầm đại thưa để vua rót mặt tây chỉ riêng là hết bà bồn đôi chân bà bồn kết bạch na mới đang miên tay sầm đại tây miền tây bà bồn cả nạp bạc chang ấp miền ai tây khiêm hai bà bồn bạc khiêm nâu màn phong hay tầm hòn bà bồn nhà tây ta thế ấy nè bà bồn nè phía xa máy kinh dây ơi xuống xa đáp á mà như vậy thà bà ôn kê kì nâu bàn thôi hay ấy nó không phận thẹn thẹn ấy ta thử ấy nè ba nè mẹ nè lưu dây ta vô lép bà đăng ba khi ông bà chạy ngay đi cho bà nè khi ông bọt ở ràm nè khi ông bọt ở ràm ba xong ọ con hay khi ông xong nè ngay đi xong chạy bôn chạy cửa xo lé chăm ạ nè mô tình yên nè lưu dây nè bôn cửa xo đại khi ông xa đập thô riêng thô khi ông rẽ xa ông bơ lò co sang ông bơ lò tăng bị khmê là hốt mà đọt ngay ní nè bôn cửa xo đại khi ông không sẵn xong tăng bị đám là hốt mà đọt ngay ní xong chùm nay bôn trang bò man chạy chun lục dây được ta bò ôn chôn rôm chiếc tình o xong ạ nè mô tình yên bôn chùm nay bôn xma kì nè lưu dây ta nè ba tôm chun po ai lười dây ta bong po từng o từ tua ban nơi sạch cái đây xóc ruột chạ phật tóc cướp cướp kia nè lười dây ta nè và hai bong chân áo chun cái nạ bạ bị chia cho nơi ban cướp cướp kia nè bà bồ nè và phần tay nè mình toàn cướp quan tê phần nè xong tít tiết lục dây miên trâu nè miên côn miên tơ long tàu vinh phe thà nè nòm phe bong chân áo chun cái nạ bạ bị chia cho nè lười dây ban nè lười dây bạn hãy chia bị sai cháu cháu á cháu phó cháu xây để an toàn miền của xa nè phép song xa nè bỏ cho nó chung đã bạc chia chân nè phép thập bờ sân mình bỏ ai tới ấp lạnh nè mình chẳng gì ba ba nè ba ô con nè ô con nè ba tam là giấc ca a an rồi bao lục cầm sổ khôn đại chỉ sai chia mong cá rồi bao lục cầm sổ khá từ cán bị chia bờ rót nhẹ sổ có thông khẳng lời ní bất chia bằng hai oi khơi dạng cho bà thá lục cấm sục hà có đôi chân lục xòm liền xí chia mình nu mình ai oi bị thiệt tiền muối nâng bị chia bồ đào khmer tiền muối nhau việt nam bàn lời